Ini dia orangnya. Masuk ke grup Jalan Jambi. Iya. Grup Jalan Jambi. Mati ulun jadi pawan tiang jibuk makawan kai makawan. Kau jabus. Ya, bisa. Mantap ya, foto eh. Mantap, mantap. Mantap. Foto. Nah, ada motor kayak. Jalan dulu. Dulu aku nak motor. Mana tak dapat galau, mantap tuh. Hai, ayo. Apa yuk? Betul. Ini anak kalian. Oh, cekaluhnya, cekambang diluh mataku. Jadi sama hati kaluh. Marilah bagi kawan kita belajar. Sayang. Jayana Pak Kades, Juki dah siap kau dah ongkosmu Pak Kades. Pak Kades, Nelly, Aida, Cantik, siap kau dah tihak ikut dia. Kumpul kau dah ongkos kuti untuk Fahmi. Sumbangan. Sumbangan. Ya jangan anak yatim piatu gogogi nyak, man kut kagingimnya. Ngimnya jadi hoda. Pahala lamon mangsa yatim piatu. Pagi nah, di pak alamat mucak si Fahmi. Iya. Nah, man si gua diyakin dah mudahnya pak nah. Makin dah ya. Lorong ya dah tini ku sopok, siap-siap dah. Amal-amal kodada. Isum, sum, niku napa dok japa Fahmi, gu jada. Sikam jadi pengumnas. Iya. Kawan muna. Nah, gabu-gabu ini ke? Makung lapa-lapanya pun. Nah. Nah. Halo. Di pa bay ada bay bay libaan. Bay libaan. Nah.